Croeso i'n ffilm Gyflwyniad i Reolaeth Straen gan Rachel Davies a Dawn Beals, therapyddion galwedigaethol. Helo, Rachel Davies dyw enw I, ac rydw I'n therapydd galwedigaethol. Efo fy nghydweithraig, Dawn Beals, rydyn ni'n gweithio fel rhan o dîm at sefydlu cardiaidd Gogledd-wyrain Cymru, eich cefnogi chi I wneud newidiadau positif, I reolaeth straen yn dda ac I leihau effaith straen ar iechyd eich calon. Mae addysg am straen yn cael ei gynnig I bawb sy'n dod I atsefydlu cardiaidd. Mae'r wybodaeth ddaw nesaf yn rhoi'r syniad byr I chi am egwyddorion rheoli straen. Mae straen wedi'i cysylltu â datblygiad, clefyd y galon ac arferion afiach fel smygu. Yfed gormod o alcohol, diffyg ymarfer corff a bwyta fel cysur. Mae bwydydd uchel mewn braster a siwgr yn medru arwain at golestrol uchel, pwysedd gwaed uchel a diabetes math 2. Mae'r rhain I gyd yn ffactorau risg wedi'r gynyddu eich risg o glefyd y galon a'r cylchrediadau. Mae sefydliad prydeinig y galon neu'r BHF ar hyn o bryd yn gwneud mwy o ymchwil i'r cyswllt yma. Yn enwedig, sut mae arferion afiach o fyw yn medru cynyddu eich risg. Dangosodd ymchwil yn ddiweddar bod straen yn effeithio'n uniongyrchol a'r broses atheroma yn croni yn ein rhydwyliau, a hefyd bod lefelau uchel o golestrol oherwydd straen tymor hyd yn medru cynyddu colestrol, siwgr gwaed a phwysedd gwaed. Rydyn ni gyd yn gwybod sut beth ydy teimlo straen, ond mae'n anodd ei ddiffinio, ac mi ddiffiniad pawb yn wahanol. Ar sail eu symptomau, mi all fod o help meddwl am straen fel y canlynol. Medrwn deimlo straen pan fydd gormod o alwadau arnom ni neu ein bod yn methu rheoli sefyllfa. Er enghraifft, yn y gwaith neu adeg arholiadau, mi all fod yn ffordd rydyn ni'n ymateb I straen sy'n anodd ymdopi efo fo. Er enghraifft, mi fedrwn ni gael cur pen neu gael anawster cysgu neu deimlo'n flin. Mae'n profiad ni o straen I gyd yn wahanol, mewn gwahanol sefyllfaoedd. Weithiau, mi fedrwch chi ddweud yn syth pan fyddwch chi dan straen, ond ar adegau eraill, mi fedrwch chi ddal ati heb adnabod yr arwyddion. Mae straen yn medru effeithio arnoch yn emosiynol a chorfforol, ac mi fedr effeithio ar y ffordd rydych chi'n ymddwyn. Felly, beth am gael golwg ar rhai o'r symptomau, a all fod yn gyfarwydd I chi. Hwyrach y byddwch chi wedi upsetio neu'n ddagreuol, neu'n ofnus neu'n bryderus. Mewn panig, neu'n ofidus, neu'n gwylltio'n hawdd. Teimlo'n unig, neu'n ddiobaith, neu'n isel. Heb deimlad, neu heb ddiddordeb mewn bywyd. Gall rhai pobl deimlo straen yn eithriadol a theimlo fel lladd eu hunain. Mae'n bwysig iawn rhannu'r pryderon mwy eithafol yma a gofyn am help. Mi all hefyd effeithio ar eich ymddygiad, fel pigo'ch croen, cnoi eich wyneb, diffyg ymynedd, methu canolbwyntio, bod yn anghofus, smygu neu yfed mwy o alcohol. Gall effeithio arnoch chi'n gorfforol, er enghraifft, curiad calon cyflym. Ceg sych, cur pen, trafferth cysgu, poenau od. Teimlo'n ben ysgafn neu'n sal, dim archwaith neu fwyta er mwyn cysur. Am ei fod yn medru cael effaith ar ein iechyd, mae'n bwysig iawn I ni gyd wybod beth sy'n achosi straen a chael ffyrdd effeithiol o ddelio efo fo. Rwan, mi fydd fy nghydweithiwr yn sôn am beth sy'n achosi straen. Ac yn mynd trwy rhai ffyrdd o reoli. Digwyddiadau neu sefyllfaoedd mewn bywyd sy'n achosi straen fel arfer. Weithiau, mae'n fater o nifer o bethau bach yn croni ac yn eich gyrru dros y dipyn. Er enghraifft, gollwng eich hoff gwpan, sydd yn y diwedd yn gwneud I chi grio, neu hwyrach, mae un digwyddiad o bwys fydd yn ei achosi. Ymhysg achosion cyffredin straen, mae gwaith, poeni am arian, newidiadau, symud tŷ er enghraifft. Perthynas neu unigrwydd.
rydyn ni gyd yn wahanol, felly mi all sefyllfa, nad yw yn eich poeni chi o gwbl, beri llawer o straen I rywun arall. Gall hyd yn oed y sefyllfaidd hapus achosi straen. Gwyliau er enghraifft, priodasau, babi newydd yn y teulu. A hyn I gyd yn rhoi mwy o bwysau arnoch. Fwy na thebyg y bydd llawer o bethau yn eich bywyd na fedrwch wneud dim penodol amdanynt. Fe all fod rhai pethau ymarferol o hyd, wella rhai o problemau sy'n rhoi pwysau arnoch chi. Medrwch reoli eich straen personol drwy reoli pwysau allanol. Fel na fydd sefyllfaoedd o straen yn digwydd I chi mor aml. A hefyd, ceisio datblygu eich gwyntwch emosiynol. Fel y medrwch ymdopi'n well efo sefyllfaoedd caled. Pan fyddant yn digwydd ac na fyddwch yn teimlo dan gymaint o straen. Medr cymryd camau I wella eich lles, eich helpu I ddelio efo pwysau a lleihau effaith straen ar eich bywyd. Nid rhywbeth yn eich personoliaeth ydy gwyntwch. Mae'n rhywbeth y medrwn ni gyd lwyddo i'w gyrraedd. Camau at reoli pwysau allanol. Trefnwch eich amser. Gwnewch restr o bethau i'w gwneud a'i rhoi yn nhrefn pwysigrwydd. Gosodwch dargedau llai a haws eu cyrraedd. Amrywiwch eich gweithgareddau I rhoi cydbwysedd i'ch diwrnod. Cymerwch seibiant pob hyn a hyn. Gofynnwch am help. Ymysg camau I adeiladu gwydnwch emosiynol mae ymarfer bod yn glir a phendant. Defnyddio technegau ymlacio. Gall hyn olygu gwneud amser I wneud y pethau y gwyddoch yn barod, sy'n helpu fel gwrando ar gerddoriaeth, mynd am dro, cael bath. Gall hefyd gynnwys defnyddio technegau penodol, fel ymwybyddiaeth o falgar neu fyfyrdod. Gwnewch amser I'ch diddordebau a chobiau, neu dysgwch rhai newydd. Rhowch amser I dreulio efo'ch ffrindiau a'ch teulu cysylltu efo eraill. Rhowch gydbwysedd I'ch gweithgareddau pob dydd. Gwnewch amser I weithio, ymlacio a gwneud rhywbeth rydych chi'n ei fwynhau. Ymysg camau I ofalu am iechyd I'ch corff, mae bod yn fywiog. Mae bod yn gorfforol fywiog yn medru hybu eich iechyd meddwl, eich helpu gysgu'n well a chodi eich lefelau egni. Bwytewch ddiet iach a chytbwys. Rhowch y gorau I ysmygu, yfed llai alcohol a chael ddigon o gwsg. Ac yn olaf, byddwch yn ffeind I chi'ch hun. Dathlwch eich llwyddiannau. A newid tipyn ar eich golygfa. Cymerwch seibiant. Maddeiwch I chi'ch hun, does neb yn berffaith. A derbyniwch y pethau na fedrwch chi newid. Cofiwch beth bynnag sy'n digwydd sy'n achosi straen I chi, does dim rhaid I chi ymdopi ar eich pen eich hun. Mwynhewch air a ffrindiau a theulu, gweld pwy fedr eich cefnogi yn y gwaith. Ewch at wefannau neu fudiadau arbenigol. Siaradwch eich meddyg teulu. Mae'r tîm at sefydlu cardiaidd yma yn gefn I chi a medr y therapydd galwedigaethol eich cyfeirio at wasanaethau perthnasol eraill os bydd angen. Gobeithi'r cyflwyniad byr yma fod o help, ac os ydych chi'n teimlo bod straen yn broblem I chi, ac hoffech fwy o help a chefnogaeth, gofynnwch am gael eich cyfeirio at eich therapydd galwedigaethol yn y tîm at sefydlu cardiaidd.